Loron di'ak, ohin delegasaun hosi Institutu Siénsia Sosiál Yunnan Xina halo vizita mai iha Ajénsia Tatoli hodi halo enkontru ho Konsellu Diretivu hodi ko'alia kona-ba kooperasaun ba futuru entre Ajénsia Tatoli no mós institutu ne'e. Objetivu husi vizita ne'e atu hetan informasaun husi Ajénsia Tatoli kona-ba dezenvolvimentu ne'ebé iha no mós relasaun ho peskiza ne'ebé sei halo. Sulan Zhao hanesan senior peskiza husi Institutu Akademia Siénsia Sosiál Yunnan Xina, kontente tanba bele hetan informasaun balu hafoin vizita Ajénsia Tatoli. 我们非常想了解 Ohin mai iha ne'e ne'e sira hakarak hatene loloos kona-ba Tatoli ninia fó sai notísia ne'ebé maka iha Tatoli, liuliu kona-ba notísia kona-ba Xina i Timor nian. I sira espera katak iha futuru bele halo servisu di'ak liután, i bele fó sai notísia ne'ebé maka importante liu. Ita-nia sorumutu ne'e sira hatene, haree kona-ba iha Tatoli, iha ema expert ne'ebé maka fó sai informasaun ne'ebé maka kredivel, informasaun loos duni, i sira ohin mai hatene ona informasaun ne'ebé maka sira hakarak hatene antes atu mai hatene ne'e, sira ohin kontente loos, sira bele rona no haree iha Tatoli. Espera katak iha futuru ne'e bele haree liu kona-ba iha husi parte Xina no Timor-Leste nian para bele hatene oinsá moris iha Xina, oinsá lala'ok moris iha Xina, nune'e mós lala'ok moris iha Timor. No mós hanesan kultura bele sharing ba malu para bele aprende hamutuk. I nune'e mós iha, sira espera katak iha futuru sira bele konvida husi parte Tatoli nian, bele bá iha Xina, iha parte Yunnan nian para bele haree lala'ok iha Yunnan. 中国机构来到访塔托里。 Nune'e mós Prezidente Konsellu Diretivu Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli I.P. hateten, enkontru ne'e parte rua ko'alia liu oinsá bele define prioridade sira ne'ebé bele implementa iha futuru. Ohin Tatoli hetan vizita ida husi Institutu Siénsia Sosiais nian, ne'ebé mak sira-nia objetivu mai iha Timor-Leste atu halo peskiza, liuliu halai ba iha dezenvolvimentu ne'ebé mak la'o iha Timor-Leste, sira foku liu ba iha setór agrikultura, sira mós komu akompaña ho di'ak Tatoli nia informasaun sira hotu iha Xina, entaun sira mós tau iha ajenda katak sira hakarak vizita Tatoli. Iha sorumutu ne'e parte rua mós ko'alia kona-ba oinsá mak bele iha institutu ida-ne'e bele iha relasaun di'ak ho Tatoli para ba futuru sei iha mós estudu komparativu ba iha Yunnan, ida-ne'e di'ak tebes tanba Tatoli mós halo kooperasaun ho média sira lubuk ida iha Xina, liuliu CMG, hanesan organizasaun ba média lubuk ida mak iha Xina, i ita mós halo akordu ho Guangxi, ho mós média seluk ne'ebé mak agora ita iha hela kontaktu para atu halo kooperasaun. Enkuantu delegasaun ne'e sei halo peskiza iha área dezenvolvimentu ekonomia, istória no agrikultura iha Timor-Leste, no ba futuru institutu ne'e sei halo kooperasaun ho Ajénsia Tatoli, hodi bele halo estudu komparativu iha Yunnan, Xina, kona-ba peskiza siénsia sosiál.